Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon, tairugi tayon ti sarasarita tayo an napaulwan. Di alipugpog. Adda idi higante akurita ubing. Kat asino man amaranaan na iti iti baybay, kat tiliwan na kan alununan na adagos. Kas iti maysa nga aldaw, kat nagpintas at talaga ti baybay. Ngam, apay nga awan ti makita nga oray may sa atao. Talaga ka di akastoy dito a lugar? Un siguro. Ala, umay kan. Pumanaw tan ditoy. Napaggad ka no ditoy. Sigun itilakay anak kasarita ta. Patpatsyag. Intan. Sige, umuna kalatan. Tamaudi ak. Buy-buyaag pa dagiti danlo yun. Kan agpag na nakiti igid. Kaya't ko ti agtamtampisaw iti danom. Sige, urayan ka nga rod ijay puun tinyog. Agtugawak ijay. Nagmayat ditoy. Ha? Pimigsa ti danlo yun? Nyatikas na ng rapat kanyak! Higat niya ko rito! Rinapat na nagkinagadong ima na! Saan? Nasken na tulungak dagiti kasapulan iti tulong ko, inaganda siya. Anghelo anak. Anghelo, amok akabalam. Mapanak ijay lugar ngayan ti dakkel ako rita. Ama, ina, Kurita, wanina, patpatayin na dagiti tao. ngama, ubing ka pa'y unay asumarangat iti pagkad. Kabaala ko, nina. Anak, Bayamon ti anak ta, ganda siya. Kanito siguron, tapno aggunayan ni Anghelo. Isu tinang tawid iti pan nakabalin ti alipugpog. Isu anasken at tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong na. Anghelo anak, ti Diyos timang tarabay kan ka. sapay kumata si tatarabay da ijay kanta siya a lugar ko. Kat nayunan dati pan nakabalin mo. Anghelo anak. May saapurok da ito nang idiswan ti alipugpog kanyak. Sino ka, Barok? Itala nga makita ka dito'y lugar me. Ha? Naimbag nga orasyo, tata? Gangganat ka dito'y lugar me. Dayta tipod no, tata? Agdamag akkuma, may papan itik kurit ahigante. Ha? Adda ka diyan muyo, may papan iti dayta, tata? Ay, umay kapok. Mapanta dita kalapaw ko. Tadita ti pagsaritaan ta. Kasta ti mapaspasamak dito'y lugar me, Barok. Iso nga ita. Awanan ti mayat nga umadak iji baybay tapno agkalap. Ganiti na minsan. Adda manen inalunon day je akurita. Agsangsangit ti kadwa na akim mamang dito'y ayan ko. Ha? Natangken ti ulo da. Binagaak idan. Adi daw mas asideg iti baybay ta napaggad. Ngam didak intaltalak. Kastagayam, tata? Apay ka diyan na isarong ka dito'y lugar mi. Ken apay nga interesado ka amangam mo maipapan iti higanti ako rita. Gaputa kayat ko ti tumulong, tata? Sika, barito? Wen, tata? Ay saan, apok? Agpaggad kalakit di. Malaksid ano adapan nakabalin mo. Tapno ka ba ila malabanan day jay. Higanti ako rita. Adda, tata? Ha? Dayta tiga po nang addaak ditoy. Dito'y talaga dayo, apok. Sana mabalin nga umasideg ta dita baybay. Ta dita mo. Ang mga no adalang dita tihiganti ako rita. Wen, tata? Uri adapan nakabalin mo. Nasaya-saya at matlangag sakbay ta. Gaputa dita mo.
Amang ano adamot pan nakabalin na. Anya? Napan idi dagiti armado. Kat rinatrat da. Ngem awan metlang na ramidan da. Gaputa ado kadakwa da tinatay. Ken uray ado ti tama na iti paltog. Saan lata na tay? Iso day jay. Nagsanod metlang dagiti armado. Kas tagayam, tata? Win. Iso kasapulan nga ganad ka. Tama nga no may sagmak ka. Oh, atoy ang hilo apok. Mangrabi tapay. Sige, tata. Agsidatay ti tinola. Wen, tata? Mangan ka ah. Di kag babain. Una? Kat agyamanak, ah. Kat kabayatan ti panangan ta. Agis istoryata. Amom apok. Nagasat ka unay. Gaputan na adaan ka iti pan nakabalin na tumulong iti agkasapulan iti tolong mo. Tata? Kat mamati ak ang maparmak mo ti ganti ako rita. Ngam di tapay nakita itangal daw. Ang mga nunarik na nangadda ka. Iso asa na nagpakita. Sa anak a pumanaw dito'y lugar yo, tata. Aging gaadyak maparmag ti kurita. Sige, agpakidakan ka kalaban. Sa anak amabutengkan ka. Amok kasyak ti kagaram. May saat timal. Nukas ka na rin. Agpakitaakan ka. Ay, dayjay ti kurita apok. Nagpakita matlangan. Wen, tata? Umadayo kayon. Sige, agan nagta ah. Wen, tata? Agan nagta apok. Ay, Sangwak day ta ako rita. Higanti ako rita! At kuyak timal. Sangon ka. Agin lalaing at timal. Isardang munti pa nangal alun-on mo iti tao. Tanusan? Kanibusan namon. Taraon ko ti tao. Isuasi ka. Nagbalin ka at taraon ko. Ha? Pinig sa tidaluyan. Ah! Abday tanti ko rita. Alipugbog! nakitak tinapasamak. Kat aging gaita. San pa'y alintuad ti kuritaan na itayak-tayak iti baybay. Kaslag di lobyo matan bayat ti pan nakaitayak-tayak na. Ay, nabilag ti pan nakabalin ni Anghelo. Dayjay, nakatakder pa'y lang iti igid ti baybay. Uraya kon nga umasidag dito'y ayan ko. Tata Sabas, awanan ti kurita. Natayin. Sigurado ka, Anghelo, apo? Awan ti kabaalan ti pan nakabalin ti kurita iti pan nakabalin ko, tata. Wan. Naimatangak ti amin. Kat, naglaka ti panang parmak mo kankwana. Addan iti uneg ti baybay. Gaputa na ikaten ti pan nakabalin na. Kasano nga mom? No adda makaabak ken kuana, maikaten ti pan nakabalin na. Kasta gayam. No kasta. Talagang awanan di kurita. Awanan, Tata Sabas. Nawaya itan dagiti mangalap nga umay agkalap. Wan kakalugarak. Nawaya tayo itan na mapanagkalap. Gaputan na tayo ti higanti a kurita. Kasano makasigurado kami, Tata Sabas? Kakabsat! Naparmakan ti higanti ako rita. Kat awanan ti rumba nga pagdanagan nyo. Gaputan na tayo ti higanti ako rita. Kasano kumana parmak? Pinarmak nga rod ni Anghelo. Ayo. Daytoy sa nga ili tayo dito'y lugar tayo. Adapan nakabalid na. Kat imay, tapno patayin na ti higanti a kurita. At dayta, Tata Sabas. Ado tinakalapan tayo. Wan nga rod, apo. Nasaya at mat.
Tapno mamati dagiti kalugarak nga awanan ti higanti ako rita. Sanak pa'y apumanaw dito lugar yo, tata. Aging gaasan ang maikat ti buteng kadagiti kalugaram. Malangarod. Yawid tan dagiti nakalapan ta. Tay paranod ta kadagiti tattao. Magyaman kami tika dito niyo. Magyaman kami. Imposible ang nakakalap kayo. Mismo nga rod ada kami tinagkalap. Kat awan tinapasama kada kami. Natayan ti higanti ako rita. Ket no kayat yo, sumurot kayo amin inton bigat. Taintay wag kalap. Tapno mapaneknekan nyo nga awanan ti higanti ako rita. Mabuti nga nagkalap. Ay, uri so. Delikado samat ah. Agkalap tayo kit di. Tado ti ikan. Ado ti makalapan tayo. Di ka buteng kakabsat. Mala. Mamak samat. Pumisok kayo ni tibang kayo. Tagkalap tayon. Umuna kami kaniyang hilo. Sumaruno kayo. Wen. Ay, sigurado nga ta, natayan ti kurita. Ngarod. Ang dayjayan dala kay sabas kan ti kadwa na barito. Kutni, inwayat da pa yan ti ikat da. Paiso rin. Uy, ngarod. Ay, anyang iteraramidan tayo. Ada tayo latan dito igit ti bye-bye. Sige nga rod, agkalap tayo amin ang kakadwa. Sige, agkalap kayo. Kalapan tayo. Kalapan tayo, kakadwa. Huwag ang paiso. Ado ti nakalapan da, tata. Dadakil da pay. Kamaod dyanan na. Daikat mutlang ti buteng da. No pa'y kasta. Sanak pa'y apumanaw, tata. Aging ga talaga na ikatan ti buteng dagiti lumugar. Talaga adat-dat lang ti nga ilim sabas. Taiso ti nakaparmak itihigan ti ako rita. Wen. Podno rayta. Sa dino tinagkapuan na. Adayo alogar ti handa. No pa'y kasta. Saanen aday ta tinasken. Ti importante ita miling. Kat napaksyat na tigan ti ako rita. Sa bagay Nasaya at ataw ni Angelo. Naikan iti alipogpog apan nakabalin. Tapno tumulong iti pada na atao. Tata Sabas, kanitumetten nga gawid akon. Hay, Kas mapaliw ko kadagiti lumugar ditoy. Awanan pa nagbuteng da. Gaputa awanan ti higanti ako rita. hun apok. Kat sanda ka malipatan. Wen tata, sumarong karak tulat ta. Namnamag day taa. Ipanamnamak ken ka tata, ken kadagiti kakalugaram. Anatayan ti higanti ako rita. Amang patpatay iti lumugar. Hay, apok. Alangaroden tata, agpakada akon. Diyos ti kumuyog kan ka ah. Sapay la kuma. Tagtali na ti pan nakabalin mo. Kat ad-ado pa'y ti matulongam. Tata, Alangarodan. Mapankan. Ta sigurado nga urayan da ka dagiti dadakkel mo. wen, tata Sabas. Agyamanak iti panagtalag kan panang pasangbayo kanyak dito'y kalapaw yo. Agpakadak nga roden tata. Alipugpog! Katsipod idin uping naikatan ti buteng dagiti tattao amapan agkalap. Kat adu ti agdamdamag kanila kay Sabas maipapan kani Angelo. Insalaysay na nga rod kadakwada ti maipapan kani Angelo. Aday toy kat addaan iti pan nakabalin nga alipugpog. Kat dita, panagkalapan ti kang runaan apagsapulan dagiti tattao. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing,
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.